Lesson 2. As always, first listen carefully and then repeat it out loud. Könyv. Könyv. Táska. Táska. Telefon. Telefon. Óra. Óra. Lámpa. Lámpa. Toll. Toll. Papír. Papír. Szappan. Szappan. Tányér. Tányér. Víz. Víz. Listen carefully one more time and repeat it out loud, then I'll ask you about it. Könyv. Könyv. Táska. Táska. Telefon. Telefon. Óra. Óra. Lámpa. Lámpa. Toll. Toll. Papír. Papír. Szappan. Szappan. Tányér. Tányér. Víz. Víz. Okay, now say bag. Táska. Say clock or watch. Óra. Say lamp. Lámpa. Say soap. Szappan. Say plate. Tányér. Say paper. Papír. Say book. Könyv. Say phone. Telefon. Say pen. Toll. And say water.
víz. See you in the next lesson.